usome track mu bado be nishikiramo bamwe bigazi nk'abatamo wewe upito sipito uto pigwa ta promotion ta nyimbo ngapi hapo ora guhindagurika ni wewe mana abantu baje barabitara iwanje so biga muri rap nation udifinga kubahiga abunzi gugishe ntare sare nkore nk'umusirikare nziga sentare gare niko hata nijue ja lyrics eske mugona mnaangalia tu hano happy ande ushobora kugarda iyo note nyene mugabo ubonye ko iri kurakuniga sese kina abantu batatu umva abantu indwi bazokinjura Come sta, Tutto bene, tutto bene. Nkuko mubizi turacabandanya igana rya isanamu Nanje Ndaririmba. Muri babandi 10 twatoye bashoboye kurengana. Bariko batugendera twese abajuri surtout nka Andi bageza kuri jewe bafinga zishaje kwanisha ntibaza ariko ngira bakeneye agakonseil gato juste tout simplement hamuba afise ikibazo bashaka kumbaza turashaka kwiherera canke agakimbaza nyene bisanzwe nimba je sais pas hama ikintu babwiye gusa nuko d'abord félicitations kubona mwarenganye muri bajya abantu 500 c'est pas facile. C'est pas vraiment facile quand dit nibaza yuko no muri bajya batashoboye gutogwa harimo amatala menshi namwe nyine marabibonye ngira muri mwebwe hari umuntu yumva utujya ariko ararimba ndio ugenda murengana so usanga harakantu kamunda jarusha umuntu juste so nibaze yuko kandi kina abantu batatu umva abantu indwi bazokinjura ngo kivediyes kuvuga ko komzo abantu indwi bazova muko batazoba batazi kuririmba oya nabajya bashoboye kutaronka ayo mahirwe nisukuvuga ko batazi kuririmba mbari mutumota gusa bagiye baragira so courage kubazotogwa kandi courage nako batazotogwa ko ntizoba ari umuhero w'isi so karibu muri Bantu boy niho dukorera bo nadhani ni hivyo na kila mtu iko na ka question personnelle yake taniuliza sijui nini na nini niwaoneshe na mstudio mama et puis takia kuwasezera baadaye wewe rufisa kawazi Nessa kawazo biva na nini kijana ani lazima naragize anaririmbye imbere yanyu asukune na mama yanyu bise bank biva ni na beat natoye
narumvise ndirimbiye hejuru noshikayo mugabo ucumenga ijwi ngibaye hejuru cyane. Uririmbiye hejuru umva yuko ushobora kuhashika. Ndirimbiye hejuru ndahashika. Nturuha. Sana nagerageje kwese narusha gusa. Nimba utaruha niyo mpamvu bijya navuze hajya anye. Ifo bo ari umuntu usanga afise ijwi giwe riri normal riri aririmbira hasi. Mugabo kandi ciza nuko utangura kuririmbira hasi hama ukaja urashobora kuronka umwanya wo kuduga neza. Uririmbiye hejuru kugira uduge abanasinzi. Kuko ni handi usanga umuntu agira ikintu citwa ama adlibs ni handi umuntu usanga umuntu ariko arakututuki bacumva umuntu acaduga mu muka. So ni vyiza deja ufise kwiji riri hasi ya bien ko tarumbisa ririmbye neza. Hama ikintu kizoca kikurorohera cyane iyo haje nko muri refrain ushaka gushira muri ama adlibs bwabo bundi woro wumva n'abaririmbyi. Ni bon sino nimba wumva yuko bitakugora kuririmbira hejuru ubandanya hejuru mugabo kakabijya rero kugira ugashiramo kakabijya niyo ngora mugabo ubandanya nyene. Ok, ça va, merci Jess. Merci beaucoup. Courage Murakoze. Ndeko ndeni? Malamu. Bien, kitoko makasi. Nani? Asiko ngomani yo ni Lingala. Lingala, ndo hiyo. Yesu tutesta. Asante, merci. Gani? Tutajitahidi. Angalau kufanya sifa. Ya kuzidia pale. Kuforce kama tutaweza. Okay. Yeah. Nasina yuko agabio. Merci. Mizangu hakuna shida wewe hakuna shida tamo uko sawa? Mimi bon niko hata nijue lyrics. Eske mko mnaangalia tuseme gisi utatembea mbiti parole zako ikwe mateme mwa different. Yeah. Ile siku au kuna wewe venye mko mnafanya competition. Nilikuwa najua. Alikuwa nini? Nilikuwa exigent nini? Najua ilikuwa look, voice, lyrics. Hiyo tu ndio nilikuwa najua. Na comportement. Na comportement. Sikuwa nijipanga tu sikuwa comportement. Comportement, performance. Bien sûr, lyrics inapaswa kwa pasi ni vitu yenye vimo ndani. Déjà sauti uko nayo. Sasa il faut frapper mu lyrics. Ndio sauti za kulia. Nalia kwa msa mtu akwe touched. Kwa touched nasema wow, sauti kwanza hata sana vyenye anaimba unaona mtu anavivivre ndani. Donc ça attire. Atari hano hafi yanje hano hafi yanje hube nziza yiwacu Burundi niho hari nyambo. Para kumjua ule tutakanda akipa ai. Nyambo we. Yeah. Shaka mkali kwa hiyo mabiti. Unajishanga. Baronse tu ndio alishinda tu. Mimi kubiti. Hizi zenye zishatoka ulitengeneza wapi? Sawa. Hii album yangu paske ingirimie wengine walikuwa mkiatu ni kuna Nene bizokumvikana. Telefoni niko na kiwanja kujazia tu sino mingi walikuwa mkia kumalizia wenyewe. Nilikuwa nishapata kuna kama kwa mfano hii hapa. Wenyewe wafanya kiasi sana balance wanafanya nini? wanaongeza tu. Lakini na producer sema producer. That's a talent. Producer. I'm a producer motherfucker. It's popping, bro. Yeah, fine bro. Okay. Yeah. So, tell me what's in your mind. Okay. Do you kiri mu mutwe you do know me kuri sa bitari certes mugabo quand même gatoye ku byo mwabonye avant umunsi wa mbere and the second time muri semi final sinzi kamwe mu mayide mpa nokorera ko cyane hama osi ico nokora kugira ngo
ngabanye icyoba cyatumye ntashobora kuronka amanota menshi kugira ngo ndagikosore ose. urafite isoni urafite isoni sinzi ko bashaka barenganya biva ego yari wewe mugabo urabona iyo ushaka kuba umuzifo kuba indiscipline gatoya apana indiscipline gutuka abantu cyangwa mugabo kuri stage fa kuba umwendisi gatoya kubura indero gatoya ni kuvuga iki kudatinya kuba umukawushi mu macho mu maso plutôt donc abari muri hajya uhagaze abari muri nuze iwawe c'est toi qui contrôle c'est toi le boss c'est toi le patron donc tu fais tout ce que tu veux il faut kuba ufise iyo confidence ufati ni jewe it's me nta wundi ni jewe nshaka kuririmba donc abantu baje kuririmba kubera jewe abantu baje barabe talayi wanje so I'm the boss bobo barandaba baza kugira uwerekane ko uri mu boss foko bikora neza foko ubu mu boss foko werekana ko uri the real boss nkuko jewe nsanze ngako bibiri wanje urabate lui c'est un patron of course mva ndakwakira nk'umu patron tuganira nk'umu patron nyene voilà c'est ça en fait nicho tu dois kwerekana yuko I am the man, I'm the one, the man of the stage. Voilà. Ni jewe nta wundi ni jewe en fait bajya bari hajya kubyo wanje donc agira iyo self confidence nico kintu cyahatswe gusa kugira gato yewe arahatswe sino vraiment sino ibindi ni bon il faut ni iki cyose mwagunda kubibwira abaririmbyi bose il faut ko ubu ufise confidence ubu uri maître wa cérémonie I'm the master of the ceremony ni je ndi mu MC ngaha ababaje kubwi wanje so il faut ko ndaberekana icyo nshoboye il faut ko ndaberekana yuko ari jewe atawundi jewe nduze kuri stage bana simba ngiye gufina kumva nzi yuko I am the one I am that motherfucking nigga wanambo so bavuga ati that nigga there aduze kuri stage kuko mba ndi confident ni jewe wavutse awa uno munsi ntaberetse yuko ari jewe undi munsi bazongera unasikisa il faut yuko ubemeza il faut kugira confidence kuvuga ati I am the man here si tu veux cartonner il faut savoir aussi kumenya iki isumuntu kakankuka navuze ajya baganira na public iwawe ukayitera inkuru ukayeva tutuntu kuko umuntu deja nta ntiyiranda ari muri nuze ari muri trikaje kuraba edga atera inkuru ari connected na public yiwe urumva benshi baburi ibyo araza gusaka guma DJ next yo next no you have to kupiga ka story na nani unapiga ka blog nani unaita dem pale ambaye nataka dem wa manyoni ya hivyo ibintu hivyo tiva safi kwa kuburi ndero rero gatoyi apana kuburi ni kuburi ndero mu indi sense kuba mukaushi kuba uri ko ufise confiance muri wewe nyene kuba nyene uri donc werekana ko yuko uri ngaho kuko hari abandi baba bari ngaho mugabo ntiberekana yuko bari ngaho présence yawe déjà présence yawe ivuga sinon ibindi ni bon kuririmba ni bien ibyo ni bien mais niba kubiye ko ijari bien ukigenda urarame ngo yicharire il faut toujours travailler surtout ku ijwi surtout icyo kintu cya confidence umenye uko jewe ubanye ndi musicien uko mwararose n'amahirwe kuba twaramenyanye iki peut-être ko tuzohurira ahandi tu vois naho umenya
mwebwe muzoduserukira hatwe urumva twerenzo so banashanzwe ari umuhungu twabonye hariya yitwa konogo mu mamagariro so il faut pas don't lose hope naho bitogera ngabo you never know. Yeah. Hey, beat. Yeah. Yeah, umviriza Bobo Jack, Mudigi Truck, Bushak, Young, Nigga Steam Truck, Muhin, Usome Truck, Mobado Belly, Shikida Mo, Bambi Gads and Habatamo, Kobidi Kos, Komodi Kos, and it got the fees to go hit some more. Yes. Yes, batalha daí okay, kongumu. Ikibazo ca mbere mfise ni about intozenya kuri izi instrumentale bana bari badukoreye bana nta changement yigeze haba. Kandi nka jewe mba numva nk'umuraperi bashaka kugaragaza kaca yanje kuri beat ya rap. Vomye naho yohinduka ikaba old school. Mugabo ijya ntozenya ijya quality ya ntuze ya rap ikaguma yumvikana sana ko sinzi kurabona yuko iyo ugiye kuririmbira rap kuri ntuze kuri afrobeat sometime atari audio canke iki hari usanga bikura bigira ukundi kuntu nashaka mbaze yuko rero nko ku muntu azobasubiriye kuri ya instrumental icyo kintu ni match yumviriye benuze competition ya Monday icyo kintu uratsko abaje question bien afite mari gutegura ntiwanzijya anyeba zijya you say ça c'est une bonne question. Zijya instrumentale baririmbiye iki gihe izari gusubira kandi muze muri twaracibagiye urumva kandi nivyo kuko azozana na zijya lyrics nyene nako akundi nyene urumva tubizo tugora kiva bizo tugora normalement kubera instrumentale zari standard nyene nko kubivuza biragoye nivyo ariko urumva gukora instrumentale mu minsi mike nk'ijya navyo nyene vyari kuba bigoye kandi baca bitwara uburyo kandi urabona iyi ni edition ya mbere tugize muri edition ya kabiri avec partnership ya mastudio akomakomeye nkaya tuzara ukuntu umuntu ashobora kuronka yiwe wenyene par exemple ariko mfa ntabyo twemeye ariko tuzogerageza bivanye n'amasponsor kora na ko beat kuyikoresha usanga kweri amahera menshi kandi basanga amahera umuntu ariko arakura mu mifuko wiwe urumva ni umva twakoreye ku buryo dufise ariko twizera yuko la ne prochaine dushobora kuzokora urumva rero ku petit frère bawe bariko baraza nto kandi muri uno mwaka uzotwara nazogaruka ashobora kuba ari cyaka wundi ariko mwaka uza twizera yuko abaproducer benshi tuzokorana bakapetete akajwa na sponsor ya beat ariko ubu vyari kuba bigoye surtout que ari edition ya mbere kandi kwizerwa n'umuntu kuri edition ya mbere biragoye urumva nibaza ko ari ico cabitumye ariko tukaba twizera yuko la prochaine abantu tuzoba twabemeye ikibazo babonze ko nako competition iri serieuse kandi ari abantu vraiment bashaka guteza imbere umuziki w'u Burundi bashobora rero kuzoca babidufashamo Guvye nashaka nyene sabe nkumwe uri mu babi muri jit antwa ivyaririmbwe ntuze ya uherutse uwogarukana nk'ivyaririmbye mwaca muvyumva directement ivyo ni bindi bintu ntuzawutubuya bya bindi nyine parce que sinozanye bya bindi uzanye bya bindi tuzobimenya turabantu bane ariko naho uzoba waririmbiye muri bya nyene natwa tuzokumva yuko ari bishaka amanota yawe ushobora kuzoya sibirega eba na courage wewe kwando wewe upito sipito uto pigwa ta promotion ta nyimbo ngapi hapo sijali. Merci sana. Sawa. Courage tena. Merci sana. Oh yeah. If you tarakora birindiranye ukwizera mu kwibuka ibyo hambere bakoze kuko udashobora guhindagurika niwe mana gusa yo kwizigirwa niwewe mana niwewe mana gusa yo kwizigirwa ibyo utarakora birindiranye ukwizera mu kwibuka ibyo hambere bakoze kuko
kudashobora guhindagurika ni wewe mana gusa yo kwizigirwa ni wewe mana ni wewe mana gusa yo kwizigirwa. Nukuri naragira ubuntu Abantu gushika ntare sare nkora n'umusirikare nzega sentare gare umuhinda mu binare barakadutera ati Fabrice gicimikera kira bakiyongera abo bwankiye bakanabera nibagendere bazi ko babagende maze bakore babure mitende welcome to the rap nation welcome on welcome to the gosh welcome no fault yeah you can't do what you request yeah I'm making me welcome to the rap nation welcome to the gosh welcome kwanza sauti chura nikazo kwangu dawa nenda kupa na sira the bottom na kuka poromoka biggest smoke me na fuck my niggas na fuck my bitches na shook it down drew down strap top like you them yo really don't like I don't my gola in it's a now made that to go na niggas to love uno munsi dufise twari twiyumviriye yuko avanye uko muririmba antuka ubu tarazanyu turazemera nk'abantu bari muri jury kugira umuntu arinda ashika muri finale twararonse umwanya wo kubumviriza bihagije hama ufise ikibazo agashobora kukibaza avalent urashobora kuba ufise ikibazo kiraba umuziki uzoririmba chanson yawe uzoririmba lendi umuntu ashobora kukubwiza ukuri hanyuma akaguha une sorte ya coaching akaguhanura ati ngaha vraiment uzohindure kandi nibaza yuko ari vyiza yuko umuntu yibabwira bikiri ngaha bitaraja muri competition kugira ari ahantu ushobora guhindure hanyuma muri competition uzoze ufise urwego ruri hejuru. Oui. Donc, vous composez un canocari simple. Tout ce qui est simple est bon. Ok. Oui. Merci. Ikibazo sur le plan vocal na performance. C'était bon. Mugabo uririmba gospel cyane. Uri muri gospel? Ndibaza nukuba niyo control muri wewe. Ibibe byinshi, yes, juste simple. Yes, cascade gato at the ends kuri beginning ushobora gushyira ka cascade. Bishite nk'ubu muri iyo beat nyine ntaririmbira hasi ndiko ndaririmbira hasi iyo beat yansomye ntacyo no kuririmbira hejuru n'ibihe bizakoza bimeze neza. Si c'est bon pour toi, c'est bon. Parce que uriko composer ahantu nduga wagize neza, c'est bon. Ushobora kugarda iyo note nyene mugabo ubonye ko iriko irakuniga c'est pas bon.
mutima. Oui, oui. Donc, vous composez agira akantu kari simple. Tout ce qui est simple est beau. Andymwag yagwan Pussy zose zabijeni zinange ahubwo hange tututitange Lady niwa nk'iby'ubuzima bwanje ikazi wanje nene buganje Lady you kill everybody you kill everything nico gituma n'abajama banje bagutinya udabibona kenshi na kenshi turi muri feed ukuntu bagendeye baba muri seed queen nije baguya we nije wandemegwe nije gatika imana gatendetse muri gwe bofa no kubona jewe no bidofa no kubona jewe no birofa Yeah. yes Ça c'est bon. Ya nkunda flow yawe. Ya ufise flow imeze neza. Ego kandi courage ugume niyo flow nyene.